Բարեւ ձեզ, բարեկամներ։ Այս է այն օրը, զոր Տէրն ստեղծեց։ Պիտի ցնծանք եւ ուրախ ըլլանք այսօրուան մէջ։ Շատ ուրախութիւնով կ'երթամ ճամբորդութիւններ եւ շատ ուրախութիւնով կու գամ տուն։ Եւ հիմա տունն եմ եւ մէկ շաբաթ երթալէս վերջ եւ փառք Տէրոջ շատ աղուոր ժամանակներ ունեցայ Սեն Լուիս Օբիսպո, առաջին քաղաքը, որ գացինք մենք ընտանիքով եւ ապրեցանք հոն, դպրոց գացի հոն եւ քոլեջը հոնտեղը Cuesta College շատ կը սիրէի, մանկավարժութիւնս հոն ըրի եւ վերջն ալ դուռը բացուեցաւ, ետ Լիբանան գացի, որ որբանոցին եւ դպրոցին մէջ օգնեմ եղբօրս Փոլը, քանի որ ինքն ալ ետ գացեր էր Լիբանան։ Եւ, այո, վերջն ալ երբ որ ետ եկանք, աւելի Փասադինա հաստատուեցանք, բայց Փասադինայէն աւելի կը սիրէի Սեն Լուիս Օբիսպո։ Եւ հոն ընկերուհիս Քաթրինը, որ դեռ հիմա հոն է, ինքը Մորո Պէյ կ'ապրի եւ ամուսնացած է հոն, իրեն հետ ժամանակ ունեցայ։ Վերջն ալ թրէյնը առի եւ շոգեկառքով եկայ մինչեւ Գլենդէյլ, հոնտեղէն Uber առի եւ շատ աղուոր մարդ մը, որ շատ քաղաքավար ինծի տարաւ մինչեւ Փասադինա եւ հոն անցուցի ժամանակ մամային հետ, հօրքուրներուս հետ եւ նոյն ատեն եղբայրներս, ընտանիքները, եկեղեցին, նոյն ատենը Մարալը, հոն ալ ընկերուհի մը ունիմ մանկութենէն, Լիբանանէն, եւ Մարալին հետ ալ ժամանակ կրցայ ունենալ։ So, այդ կարճ ժամանակի մէջ շատ առիթներ ունեցայ թէ վկայելու ուրիշ տեղեր, թէ ալ ընտանիքին հետ ժամանակ ունենալ։ Երէկ, երբ որ հոս էի, խանութ մը, տեղ մը գացեր էի եւ տիկին մըն էր, որ ինծի կ'օգնէր, եւ երբ որ անի ձգեցի եւ օթօ մտայ, ըսի որ, «Wow, Տէր Յիսուս, ներէ ինծի, որ խաչ չի տուի իրեն», քանի որ առիթը տուաւ Տէրը, բայց Տէրոջը փառք տուի, որ, այո, երբեմն առիթներ կ'ունենաս եւ չես ըներ, փառք տուի, որ մեզմէ վազ չանցնիր, անգամ եւս առիթ կու տայ մեզի, ըսի, «Տէր, ինծի ուրիշ առիթ մը տուր, որ խաչերը բաժնեմ, վկայութիւնս ընեմ»։ Յաջորդ խանութը որ մտայ, երեք հոգի էին, երկու հատ սեւամորթ երիտասարդներ եւ մէկ հատ ալ անուշիկ աղջիկ մը, երեքն ալ շատ կարկառուն երիտասարդներ իրենց 20 տարիքին մէջ եւ օգնեցին ինծի, ամէն մէկը իմ ըսածս որ պիտի ընէին եւ մէկը չկար խանութի մէջ, սկիզբը մէկը կար եւ գնաց, հանեցի երեք խաչերս եւ սպասեցի։ Երբ որ առիթը ունեցայ եւ վերջացուցին, կանչեցի զիրենք, անունները հարցուցի եւ ըսին, ներողութիւն, ըսին Ռայլի, Նոա եւ Թրէյ։ Դրի խաչերը իրենց ձեռքերու մէջ եւ ըսի, որ հայրս, գիտէք, 124 երկիր գնաց։ Երբ որ այդպէս կ'ըսեմ, զարմանալիօրէն ինծի կը նային, ըսի, այո, Տէրոջ խօսքը տարածեց եւ ըսի, հիմա ձեզի կ'ուզեմ, որ գիտնաք, որ այս խաչը ձեզի յիշեցնէ, որ Աստուած որչափ սիրեց Ռայլին, Աստուած որչափ սիրեց Նոան եւ Աստուած որչափ սիրեց Թրէյը։ Երեքն ալ այնպէս մտիկ ըրին եւ ըսի, տուաւ Յիսուսը ձեզի համար, որպէսզի խաչին վրայ մեռնի, եւ եթէ դուք իրեն հաւատաք, ասի ձեր յիշողութիւնը պիտի ըլլայ, որ գիտնաք, որ Տէրը ձեզ շատ կը սիրէ եւ յաւիտենական կեանք պիտի տայ ձեզի։ Երեքն ալ շատ ուրախութիւնով ընդունեցին, երբ որ դուրս կ'ելլէի խանութէն, մէկ հատը այսպէս աչքերը վրաս Թրէյը, նայելով, որ ասի ով էր, ուրտեղէն եկաւ, ինչպէս մտաւ մեր խանութը եւ ինծի ինչ տուաւ հիմա, սկսաւ կը խորհէր կոր, արդէն գիտէի աչքերէն, որ կը խորհէր կոր։ Շատ զարմանալիօրէն Տէրը առիթ տուաւ ինծի, որ վկայեմ։ Եւ ես ալ ուրախացայ, երբ որ կու տաս, աւելի կ'ուրախանաս, քան թէ երբ որ կ'առնես։ Տէրը թող գործածէ մեզ ամէն օր, ամէն ժամանակ չի կորսնցնենք։ Այս շունչը, որ մեր մէջը տուեր է Տէրը, իրեն փառաբանենք եւ իր խօսքերը տանք ուրիշներուն։ Այս առաւօտ, երբ որ 62-րդ գլուխը կը կարդայի Սաղմոսաց, կ'ըսէ, ամէն ժամանակ անոր յուսացէք, ով ժողովուրդ, ամէն ժամանակ անոր առջեւ սիրտերնիդ թափեցէք, Աստուած ապաւէն է մեզի, Սելա։ Երբ որ Սելա կ'ըսէ, պիտի կենաս եւ խորհիս ատոր մասին, եւ կ'ըսէ, որ ձեր սիրտերը Տէրոջը առջեւ թափեցէք, Աստուծոյ առջեւ թափեցէք, եւ իրաւ որ Տէրը գիտէ ամէն մէկ մանրամասն մեր մասին, գիտէ մեր մտքի մէջէն անցած խորհուրդները, գիտէ մեր սրտի մէջի ծանրութիւնները, գիտէ այդ վայրկեանը, որ սիրտդ կը կտրեն մարդիկ, գիտէ այդ վայրկեանը, որ արցունքներ կը թափես, կ'ըսէ՝ ամէն մէկ արցունքներս քու տուփիդ, քու շիշիդ մէջն են, ով Տէր, Սաղմոսացի մէջ տեղ մը կ'ըսէ։ Եւ այդպէս մենք այս շաբաթ աղօթքի մէջ ենք, եւ Բենջամինը ըսեր էր, որ բոլոր շաբաթը պիտի աղօթենք 7 օր եւ 24 ժամ, ամէն մարդ իրենց ժամանակները լեցուցին եւ պիտի լման այդ բոլոր ժամերը աղօթքով լեցնենք։ Ես ալ ունէի ժամանակ եւ այս առաւօտ երբ որ կ'աղօթէի, երբ որ Տէրոջը սիրտս կը թափէի, եւ այսօր Zoom ժողով մը աղօթքի համար խումբ մըն էին, որ ասոնք emergency responders, որ ամբուլանսներու մէջ կ'աշխատին կամ ուրիշ տեղեր, ինձմէ խնդրեր էին, որ իրենց հետ աղօթեմ եւ Zoom իրենց մի քանի խօսք Տէրոջմէն տամ, այս համարը տուի, որ մեր աղօթքները Տէրոջ առջեւ թափենք, մեր սիրտերը, եւ Տէրը կ'ըսէ՝ պիտի լսեմ քեզի, պիտի պատասխանեմ քեզի, իր կերպով, իր ժամանակին, իր ծրագիրը։ Այո, մենք կ'աղօթենք, Տէրոջը կու տանք մեր խնդիրները, մեր նիւթերը, եւ Տէրը մեզի կու տայ իր շնորհքը, ողորմութիւնը, որ մէջէն անցնենք։ Ամենէն սիրած Տէրոջը հրաշքներէն մէկը այս է ինծի համար, երբ որ կու գամ Մարկոս աւետարանին 10-րդ գլուխին մէջ եւ 46-րդ համարը։ Շատ կը սիրեմ այս պատմութիւնը, քանի որ նոյն պատմութիւնը Ղուկասն ալ ըսեր է, բայց հոս իր անունը կու տայ, այս անձին անունը կու տայ։ Տէրը մեզ անունով գիտէ, քեզ անունով գիտէ։ Այո, Մարի քոյր, կը տեսնեմ, որ կը դիտես Ֆրանսայէն, ինչ ուրախութիւն է ինծի համար, որ քեզի եւ Անիին աղջիկիդ հետ ընկերուհի էի Լիբանան, եւ հիմա Տէրը մեզ անունով գիտէ, մեր ամէն մէկ սրտի մէջ եղածը գիտէ։ Տէրը գիտէ մեր խորհուրդները, մեր ծրագիրները, մեր իրեն առջեւ ինչ որ կը բերենք մեր նիւթերը, եւ հոս կ'ըսէ. «Եկան Երիքով, մտան Երիքով», բայց չ'ըսեր մեզի, որ Տէրը այդ Յիսուս հոն ինչ ըրաւ, քանի որ ուր որ կ'երթար հրաշքներ կ'ընէր Տէրը, բայց կ'ըսէ. «Եւ երբ Երիքովէն կ'ելլէին»։ Երբ որ երթաս այսօր Երիքով, տեղ մը կայ, որ պասերը ճիշդ այդ տեղէն կը մտնեն եւ կ'ըսեն, որ ասիկա Երիքովի մուտքն է։ Այո, դուռ չկայ այլեւս, բայց մուտքը հոն է։ Ճիշդ անտեղէն Յիսուս երբ որ կը մտնէր եւ կ'ելլէր, կ'ըսէ, որ հոն նստեր էր մեծ բազմութիւնով, մարդիկ ալ Յիսուսի հետ դուրս կ'ելլէին իր աշակերտներով, ճամբուն քով նստեր էր Տիմէոս, որ Տիմէոս հոն անգլերէնի մէջ իրեն անունը կու տայ, որ կոյր Բարթիմէոս, Բարթիմէոս, Տիմէոսի զաւակը, կոյր նստեր էր հոնտեղը եւ կը մուրար, դրամ կը մուրար, բայց երբ լսեց, կ'ըսեն, որ երբեմն կոյրերը աւելի լսողութիւննին զօրաւոր է, լսեց, որ Յիսուս Նազովրեցին է, այնտեղէն կ'անցնի, սկսաւ աղաղակել ու ըսել. «Յիսուս, որդի Դաւթի, ողորմէ ինծի»։ Եւ շատերը յանդիմանեցին զանիկա, որ լռէ։ Երեւակայեցէք, ըսելու տեղ, որ տանինք քեզի Յիսուսի, Յիսուս հրաշքներ գործեց Երիքովի մէջ, քեզ տանինք Յիսուսի, քեզի թող օրհնէ, քեզի հրաշք թող գործէ, բայց ըսին իրեն. «Լուռ կեցիր»։ Բայց անիկա աւելի կ'աղաղակէր։ Այս մասը շատ կը սիրեմ։ Մարդիկ կան մեր չորս կողմը, որ մեզ կ'ուզեն լռեցնել, մեզի բաներ կ'ըսեն, որ սիրտերնիս կը կոտրեն։ Բայց Տէրը կը տեսնէ, գալէ չլացիր այդ վայրկեանին, բայց Տէրը լսեց այդ բաները, որ մարդիկ ըսին քեզի կամ սիրտդ կոտրեցին։ Հոս կ'ըսէ, որ լռեցուցին իրեն, բայց ինք աւելի կանչեց Յիսուսի, աւելի կանչեց Յիսուսի, կանչէ Յիսուսի քու նեղութեանդ մէջ, կանչէ, աւելիով կանչէ։ Մտիկ մի՛ ըներ մարդոց ըսելու, որ քեզի ալ կը բաւէ, այդ նիւթին մասին շատ աղօթեցիր, պիտի չի պատասխանուիր, որ մոռցիր այլեւս, կամ այդ բանին մասին հոգ մի՛ ըներ այլեւս, բայց մենք երթանք Յիսուսի եւ կանչենք իրեն աւելիով։ Եւ ըսաւ, երբ որ կանչեց. «Որդի Դաւթի, ողորմէ ինծի», ողորմութիւն կը խնդրէ Տէրոջմէն, «ողորմէ ինծի, ողորմէ ինծի»։ Եւ Յիսուս կանգ առնելով, այդ մեծ ժողովուրդին մէջ Յիսուս կանգ առաւ, քանի որ Յիսուս գիտէր Բարթիմէոսը հոն էր, գիտէր, որ հոնտեղէն անցած ատենը Բարթիմէոսը հոն էր, եւ երբ որ ետ պիտի գար, գիտէր, որ հոն պիտի ըլլայ։ Ամէն բան գիտէր Տէրը։ Տէրը սկիզբէն գիտէր անիկա, բայց սպասեց, որ Բարթիմէոսը կանչէ, սպասեց, որ մարդիկ զինք լռեցնեն, սպասեց, որ նորէն կանչէ, Եւ վերջը կ'ըսէ, կանգ առաւ եւ ըսաւ, որ կանչեցէք ինծի։ Կանչեցին իրեն այդ անձը, եւ այս անգամ այդ նոյն անձերը ըսին. «Օ, ուրախացիր, քեզ կը կանչէ Յիսուս», եւ բռնեցին զինքը Յիսուսի տարին։ Եւ եկաւ Յիսուսի, եւ Յիսուս պատասխան տուաւ անոր։ Ոչ թէ ըսաւ, հարցուց անոր, պատասխան տուաւ, քանի որ լսեց իր կանչելը, Աստուած կ'ըսէ, որ պիտի պատասխանեմ քեզի։ Կանչէ ինծի նեղութեան օրը։ Սաղմոս 50:15, կանչէ ինծի նեղութեան օրը, ես քեզ պիտի ազատեմ, դուն զիս պիտի փառաւորես։ Եւ կ'ըսէ Տէրը, կանչէ ինծի, եւ ես քեզի պատասխան պիտի տամ, քեզի բաներ պիտի ցուցնեմ, որ դուն չես գիտեր։ Եւ հոս կ'ըսէ, որ Յիսուս պատասխան տուաւ անոր ու ըսաւ. «Ի՞նչ կ'ուզես, որ քեզի ընեմ»։ Կը նայի որ Յիսուս իրեն, կոյր է այս մարդը, եւ կայներ է Յիսուսի առջեւ, եւ Յիսուս կ'ըսէ իրեն. «Ի՞նչ կ'ուզես, որ ընեմ քեզի»։ Այսօր Տէրը գիտէ քու սրտիդ նիւթերը, իմ սրտիս նիւթերը, բայց կ'ուզէ, որ իրեն մանրամասնօրէն լուր տանք, մեր սիրտը իրեն առջեւ թափենք եւ խնդրենք իրմէ, եւ ինք պիտի պատասխանէ մեզի, խօսք տուեր է, որ պիտի պատասխանէ մեզի, եւ կ'ըսէ, որ հարցուց իրեն. «Ի՞նչ կ'ուզես, որ քեզի ընեմ»։ Եւ կոյր մարդը ըսաւ անոր. «Ռաբբունի, որ աչքերս բացուին»։ Կրնար ինչեր ուզել Յիսուսէն, կրնար ըսել, որ տուն չունիմ, աղքատ նստեր եմ հոս կը մուրամ, կրնար ըսել, որ հագուստներ կ'ուզեմ, կրնար ըսել, որ ընտանիքիս կ'ուզեմ վերադառնալ, ընտանիքս կորսնցուցեր եմ, բայց ըսաւ. «Աչքերս բացուին»։ Իր ամենամեծ նիւթը Յիսուսի առջեւ դրաւ, երբ որ Յիսուս իրեն հարցուց. «Ի՞նչ կ'ուզես, որ քեզի ընեմ»։ Այսօր երթանք Տէրոջը եւ ըսենք իրեն մեր նիւթերը, մեր մեծ նիւթերը, պզտիկ նիւթերը, ամէն նիւթերը։ Տէրը լուր ունի, այո, բայց կ'ըսէ, որ ի՞նչ կ'ուզես, որ ընեմ քեզի, ի՞նչ է քու պէտքդ այսօր։ Տէրը թող մեզի պատասխանէ իր կերպով։ Եւ ըսաւ, այն ատեն, երբ որ ըսաւ, որ աչքերս բացուի, Ռաբբունի, որ աչքերս բացուի։ Եւ Յիսուս ըսաւ անոր. «Գնա, քու հաւատքդ քեզ բժշկեց»։ Եւ շուտ մը անոր աչքերը բացուեցան։ Հրաշքներ գործող Աստուած ունինք մենք։ Ինչ մեծ է մեր Աստուած, ինչ մեծ է իր անուն, ամենամեծ, յաւէտ ինքն է նոյն։ Ետ դարձուց ջուրերը հզօր կարմիր ծովուն եւ ըսաւ. «Քեզ պիտ ուղղեմ, եթէ ինծի վստահիս»։ Երբ որ Տէրոջը վստահինք, Տէրը մեծ հրաշքներ կ'ընէ մեզի համար, ներողութիւն։ Եւ երբ որ Յիսուս բժշկեց իրեն, գիտէք ինչ ըրաւ Բարտիմէոս, կ'ըսէ, որ գնաց եւ Յիսուսի ետեւէն շարունակեց իր ճամբան։ Ձգեց ամէն բան, ձգեց այդ բարեկամները, ձգեց այդ քաղաքը, ձգեց իր այդ վերեւի կեանքը եւ Յիսուսի ետեւէն գնաց։ Երբ որ Յիսուս հրաշքներ կը գործէ մեզի համար, մեր աչքերը կը բանայ, մեր հոգեկան աչքերը կը բանայ, ամէն բան կ'ուզենք մոռնալ եւ իրեն հետեւիլ, լման իրեն հետեւիլ։ Այսօր Տէրոջը հետեւինք իր ճամբաներուն մէջ եւ իրեն վստահինք մեր նիւթերով։ Այո, Տէր, քեզի կու գանք այս առաւօտ, աղօթքի շաբաթ է այս շաբաթ, ամէն բան քու աչքերուդ առջեւ է, Տէր, գիտես դուն ամէն բան, մանրամասն գիտես, բայց մենք այսօր ամէն բան քու ոտքերուդ առջեւ կը դնենք։ Դուն ըսիր. «Եկէք ինծի, բոլոր յոգնած բեռնաւորուածներ, եւ ես ձեզ պիտի հանգչեցնեմ»։ Քու հանգիստդ կ'ուզենք, քու շնորհքդ կ'ուզենք, քու ողորմութիւնդ կը խնդրենք այսօր Յիսուս Քրիստոսի անունով։ Ամէն եւ ամէն։ Տէրը օրհնէ ձեզ այս։